Petra zone evit meziad ar brezonek. Setu ar pezh a vo kinniget deoc'h gant skipailh brezoeb. Diunet in un taol, gun trous braz I kreiz an oz. Neige tuit a vrao a winioù I obir. Petraoe an trous sain. Chetu ar pior a ariu de Jérôme Guater, un os pennek. A tre genient, pe sav an yol, mouner a founap de glar ar seut. A peu a ariu ir prad, an aneuil oe I pen izelan hag an devalen, bior ar bet. Ur liam zo surwal, gun trous braz zo bet I pad an oz. Pive oe ar dreud an teuil ferm I kreiz an oz, pe sort trous oe, a gimen I ma bet ur seut. Chetu penaou ze grog, levret anvet obir I doul, skrivet ge Yann-Franz Jacques, hag zo tam hag rumat anvet ez de len. Un eulior liveriev imbanet ge Kevin Beo, greit ave secours pe harpegn an aneuil zo I len, de gompren an desten in un douere ez wal. Djeriev displeget, kemaduriev laket arvel. Berebe moulet ir blea devil de varnudien. Va yez di me. Urliour skrivajet kolis kedez e l'air ma kantadoum I sonjou di ar ben skrivanurion e breronek. Ad kavet ve penadao di ar ben Ropar Zemon, Yann Berkalor, pe roar Job Jaffré, et tre preder buruteladenov a sentimento kolis kedez. Skrivede en ur liueier iuel tre niwar. A netche ez de lan e pur geriadur italdor. Ambanet jet un ambanour un trezer. Dedermez neveso. Chetu kandan officiel a redadek, redek aran. Redek aran, Redek aran, redek aran, Pépé et Marion, redek aran, Redek aran, redek aran, atenalan. Dachilau ar ruedadou social, ar lerien internet hag ar plateforme chilau. Hag avet ar reiaou an kan da rumado peus ar bleman. Treuskas kanen avet ar skolioù a Paul Cassared avet ar skolaj hag ar lycée. Treuskas da sartijen, rota da pepini, un dormik de daners. A treuskas an brezounek, e baz ar formilou, ar yez ar raio berz. Dat kavodeoe ar ruedad social, lerien internet a redadek hag idon ber ar plateforme chilau. Neuze, prechteur de redek? Bep miz evit kinniget ur podcast gant rouedad media wegaou kemper Breizizel. Ur seurt club len evit lakad ar goz e kalek, war leorioù, c'hoarioù taol, filmou, pe c'hoaz seriennoù. Evit an daouzek vet podcast, o deus choazet gobir un abadenn e brezonek pen d'ar ben. Un ur vezik, assemblez gant Clairvy, Mariz a Pierre, evit lakad ar goz war plas ar yez ba media wegaou ar rouedat. Bet on bet e skol divan kemper gant ar c'hoarezet, hag desket meus duze ben ar fin gant ar skol hag ar skolaj, met ne meus ket komzet brezonek varz ma familh, ne meus ket komzet brezonek gant ma mignonnet nemet er skol, quoi. Nous évidons à brezonek a oa nemet yez ar skol. Met pas on deud amman et mediawek, ar mediawek, kavet meus tud o komz brezonek ive hag deux ede un dro ar yez pegur un tammmet et de oa kuit un tammik. Korfa ene, an eulianen eus bro iwerzon, ur c'hazeten ar arbeniket war ar mintrou, c'hoant gantan diskouachan, an istor a dremen drek d'an istor boutin. Kemen an erskal on avait laket gantan, evit digevrinan an istorioù-se, ne versket emañ ar mintrou o tosta deus e di. A galvede a re a vije be nepel etre un eur a terreur anterbeure, pe a re o dije titour da ran a gante, davon un darem pret gant ar boliserien er homiserdi tosta. Kahal Makiernan, Niort TV.
Gaspard. Is. Merci d'ar. Eiz ran a zo enol, daou minuten hag an ter kant pepini. Un euliaden da kavout war brezoeb, a da le kreiz Miss Meurs. A bep seurt d'arvoujou e brezonek, a vo kinniget dior da vare miziad ar brezonek. Noz vechou flapi e brezonek, abadenou c'hoarioù taol, abadenou cinema, noz vechou kontadennoù, pe c'hoaz labour dorn d'ober gant ar vugale a go familh. Ne ket posub diomp renabli an nol, me bez o peus ul lerien open agenda, l'er ma vo posub adkavout an nol d'arvoujou a ozet war breiz a ber. Chetu me mestra un nebeudre meus berant da laka d'arvel. Gant ti ar vro dinan e vo a ozet d'ar biem a viz meurz, un abadenn c'hoarioù e pa diou eurve. A da heul e vo skignet tresadennoù beo. Un abadenn digordan nol evit tremen ur prantad plijus e brezanek. Gant ti ar vro kemper a pregom asam, e vo a ozet d'an dek a viz meurz un entad reteri ba bour mouelan. D'ober gant ur familh, ur skipail mignonet, pe c'hoaz e unan. Gant skol an emzav, e vo kinniget dior un abadenn yoga e brezanek e c'hoazon, d'an neunek a viz meurz, digordan nol, memes man ur ket sportour. Gant ti ar vro sant briek a la compagnie des pieds mobiles, e vo kinniget d'an drizek a viz meurz, un abadenn tanva da Lindy Hop. Un dans o tont deus ar stadou unanet evit cheñchon tamm deus ar festounoz. Gant ti doar alre a diouiez puneret, e vo a ozet d'ar biemzek a viz meurz loto e brezonek. Un didjare a feson da c'hoarzi e brezonek, a da laka d'ar re na war on ket c'hoaz ar yez da zeski ar chifrou d'an nebeutañ.